Tigil binyagan ing mayapa kaya salan ketingkeka damong tibuan banakatang kaluguran biyosa ginutangan Kasitang Kristiyano ngangutaking lagyang Kristo Jesus ginuta mo hinggang makitulad ka mo anyo naging pangataon Kristo nakyamaisip tubo balayan Nazaret dayaniling aring dabig din pepakamar masakit di Maria ilang Joseph tuking pangataw na indong langit pa na kapag mula lang yata ka dapat yung pangagiyos na ingit pa lang yung duna King Pangadios ng Jesus anak ni Pang Dios King Pangata nadapot indong kiyang lilipos Maria talat bubog Mary Santa Maria King Salamin Yaminara kanitang pa nga pampana ingay doen eme balbaya ingas lagle o sana yan mantine man karin kabot bait ning Ginong Jesus si Mariang Marina bubog ene kulilim nelabog mune sinlag hiya pabagko Birhen niya ba kuminganak Birhen niya ka bang manganak Birhen niyang ba't menganak eme yumanag yang ditak kayang pango